Ano hamjago hwnwi sawi boso tini ano yakarwi kwlang thangnai. Ano hamjago hwnwi sawi boso tini ano poknani nai. Nwng judi se ano hamjago hwnkhe ang nono call khaikhe tangwi ani call cut khai. Nwng judi se ano chajago hwnkhe ang call khaikha hwnkhe tangwi call receive khaiya. Nwng ano hamjakliya na? Nwng ano chajakliya na? Haini bagwino ang call khaikha hwnkhe ani call cut khaio. Haini bagwino ang call khaikha hwnkhe ani call receive khaiya. Judi se nwng ano kubui bwkha bai hamjakha hwnkhe nwng ano tini yakarwi thanglak. Nwng ano hamjakni bagwino tini nwng bai ang onek hachal. Judi nwng ano kubui hamjakha hwnkhe nwng ano aswk kosto rwglak khamu. Judi nwng ano kubui bwkha bai hamjakha hwnkhe ani mokol muktwi kwlai nanglak khamu. Paithago kaisa kok sanai, hamjakmano chikon tei atwi uansukdi. Kebo kheba hamjakma bai nijini yakno rao, kebo kheba hamjakma bai nijini langmano tiki maya wngwi nai thwiwi paio, kebo kheba phlek nwngo, kebo kheba chuwak nwngo. Omono dolongno sana muchungo, hamjakna khe hamjakdi, kubui bwkha bai hamjakdi thwiyasakni bagwi. Omono sana muchungo, kubui bwkha bai hamjakmaya hwnkhe kebono twi hamjakdi, kebono bwkha twrwdi. Bole nono thwitwi thwitwi khe kubui bwkha baino hamjak tongmani. Au, kha khaio, hwnkhe dolok norok kwbangma swrwngmung mankha na, kwbangma buji mankha na hinwi. Skalini Borok YouTube channel ni wngwi ang Elen. Dolok, tomungno norok mo video no chajagwi tongkha hwnkhe subscribe, like, comment and share khainani ta pokdi, please.